Oh, ay. Good morning. Today is September 9. Kunhaing kita yan ha. Adi kita dididapit party hiton playa ano. Kung ano tato na lot yun baga paghimang rawan, indin hidapit ano nga embankment. Oo, nga di dihatan awan in may adasugad hinin nga mga proyekto na nagpakaturok na ito na aton yung naging susulso tat dito nga matutubtuban naton ay ba din maibingan. So ano na din tinubtublan din hidapit. So, baga pera pa iton hiya ka meters waray nga dito makautok kung ano iton rason di kita maara man tubtublad to dida tuman dito nakagburo balabag nagadudog kita din pero yan ha utron tala kanan sulano ini din tugbang dito ang kaling o basta particular na din buntay amo to niya kanina kada kita kanina amo ini din ang tubtuban liwa di dapitin niya may sulano warag hap makautok ikanto dito dapit sa may kalsada particular na hindi may junction han sulano hindi hitulay tubtublan niya din niya warag niya makautok ano napansin gihap niya no may missing ang barandillas ang sugad hini tigadi didi oray dida time check ba doy o tinimprano kita ano baga mo pa yan na ito na kasirak yan na hiton panahon ng kunhaing kita yan ha adi kita dididapit sa may party hiton playa ano oo kung ano tato na lot yun baga paghimang rawan oo inkabahin ti ini indin hidapit ano nga embankment o kaya mo na natong baga sharing panhadi mga nahi sumat na atong baga nahi himo nga himang rawon oo nga di dihatan awan in may adasugad hinin nga mga proyekto na nagpakaturok oo kung makita ka mo hiton kung makita ka mo hiton lambong niton nyo baga diri pagod sharing pa feeling well okay basta good kita hingalimot pag-iinom hiton aton agimat habubuwasan nga ni pagido kay makuri na makarecover so yan ha ito na aton yan naging susulsog ini in an embankment ini dapit didiha may barangay Buntay ano nga iton tat dito nga matutubtuban naton amo iton an kanan kasumpay luwat an dito may sulano oo so adi kita dapit didiha may particular na may magay oo so an aton kanina igim pakita an dito na aton pagtikang amo adto an start dinhi oo kay actually bisan ako gihapon nakakuang gihapon na kini nakakita siyempre di remanit atong gudhinin pag ano kay ano waray makautok ngadto may tubtuban andito dapit ha may ligid ang kalsada sugad hiti itong dida nga ayon nakikitaan itong dida nga dalan o embankment gihapon in tugkop kutob ngadto hiton may kalsada ini igin pa may dagihap ha aton waray may naghuring ha aton yan kung ano bubuhaton kay may danahin ha akong gihap baga nagsaring nga dito daw kuno ha may kuan dapit ha may ano pa ini may tulay tugbanghan imo iging kadtuan in parehas kuno waray magpakautok oo so kanu kung ano kay maupay unta ni kung baga sharing pa kung turtugkop kay orasin mga jogging
walking. Ay ba din maibingan. So ano lang din ni tinubtub lang din hidapit. Ay ba kita lot mag ay ko din ni. Aba kita mag vertical. Oo. So tinubtub lang niya din ni. Oo man, makikita niya no. Oo, baga pera pa iton hiya ka meters nga to. Siguro maabothin 100. Oo. Waray nga to makautok. Parehas gihapon andito ha may kalingit, andito may solano. Good man, siyempre. Ano pa man kung ano iton rason, di kita maaram. Kaya tubtublat aton sugad. Para baga may pakita liwat naton nga makasabot gihapon no. Di may dahin hindi di tanawan nagpakaturok. Dirila duma, dirila butig. Oo. So yan malusad liwat kita. Actually ikaduha ta na inin nga atong pagkanhi. Ano na, wari naton kuan, wari pa naton darang camera kay nanginano kita. So anya na naton pagsulod. Siyempre entrada iton din ito na playa. So libang kumaramang kamo playa no. Mahusay iton didi nga parigusan. Oo, may daghapon to nira didi mga pool, alagat pool, swimming pool. Oo, kung baga karoyag niyo mag overnight may daghapon to nira didi mga kwarto ay ha nga pwede niyo pag check inan. Oo, mag overnight ba so amin din no. Oo, so libang ko wari pagad man ako baga siguro wari na pa man ka libot good ano nga parehas itong pipera nga nakikita niyo social media iba nga mga lugar nga ultimo Barandillas waray ngan makita ka mo hitit nga sugad diton duruhing ka nagkakagugugtak ba. So parit aton din maloyan Diyos maupay forma. Oo, di ba? Oo. So may taghapon to masisingad tuan ng mga lugar din ha tanawan, particular din ha tanawan kung may da mga problema sugad dito. Ay siyempre kumbaga makusog iton madlos kung durot uuran matimpag ano una lang. So sanuan kita pagka kumuan siyempre nagbusina na kita dito naghatag kita gaphin na talahuran nga masingad di kita didapitin din nga embankment. So yan masingad tulad kita dito at kalingit. Oo, tikad tulad kita dito itong tubtuban. Okay malo kung makikita niyo amot din yan aton ginsudan it didanga gate an kanang playa Alighieri Resort and Restaurant itong din yan barangay Buntay Tanawon Leyte aton ginpasingad tuan an embankment. Ay okay. Okay, good morning. Man tubtublad to dida. Adi rin na makikita da. Oo. Tuman dito. Oo. So tatong lahat yan na papasingadian itin din hiliwat ang kalingit. Ano hadi ato nagadinin na baga na nakagburo balabag nagadudog kita din pero yan putron tala no. Oops.
lugar kanang nga may dakuan dire pwede motor. O dire pwede ka da motor basta makalusot ano. Pero kung sarakyan nga auto dire na pwede amo to may ada dida kuan may ada makaurulang. So ini amo din ang partihan na kanan Solano ini dinhi an tugbang dito ang Kalingit. Solano bridge sa dito dida. O basta particular na din buntay. Hindi ni nga aton kanina kakita amonin kanina an akon gin tudlok. Hindi da ako nito diyan Jesus is Lord. Oo man ito man nga niyo. Oh amo to niya kanina kada kita kanina. Bainin ma sa Gerit seat. So papatukaron ta naman pasok. Papakita taman Lenny ano. Pasok. Hoy, music.
So amoy na din ang tubtuban liwat no. Andi din dapit niya may sulano. Warag hap makautok tikanto dito dapit sa may usang ano pa itong kalsada. Particular na hindi may junction ano, hindi may junction han sulano. Hindi ni tulay. So tubtub lang niya din niya warin niya makautok ano. Ngan napansin gihap ni ano may missing. Oo. Ang barandilyas. Ang sugad hin tigadi didi. Oo, ray dida. Oh, di ba? So amoy niya na atong pag nahimoy ng adlaw ngay mangraon ano. Unta pagka di rin makahataghin ano man nga isyo kundi aton lagi hapon ini pagpakita kung ano't may edad din talaga tanawan. Saring ko pa man di nagpakaturok. Oo. Kumbaga duma. Dida. Nadunot. Oo. Nadudunot na. Oo. Ba daw? Na-harvest na dida. Oo. Ala. Amula nila baka masisir niya ng adlaw ha. Damo nga salamat sa niyo pagbunyog ano. Again, this has been your friend from another stars. Tikang didapit sa may Solano embankment diretso nga to dapit sa may Buntay. Oo, nandito kita gumikan anay dapit sa may playa. Ako magpapabilin lagi hap na iyo ubos nga sangkay. Ako sangkay Tonyo. Good night, sweet dreams, mama. Chup chup. Oh, baka matira pa. Pero itira pa kita rin. Okay.